Nyob zoo na, nyob zoo kuv ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Hnub no ces kuv nrog kuv tus phooj ywg thiab kuv tus phooj ywg txiv los yog kuv niam ib tug nus na, yog peb cov dab laug na, wb coj nws tuaj yuav ib lub tsheb rau nws os. No na, tuaj yuav tsheb ntawm lub tsev loj loj no na. Tsev no mas loj thiab siab tshaj plaws, muaj plaub xav lawm na. Yog tias leej twg ho yuav tsheb ces kav tsij tuaj yuav ntawm lub no na, ntawm lub no tsheb ho pheej yig zog thiab. Nws ho muaj ua ntau tsav ntau yam pub yus thiab no na yom. Ces tus npawg wb coj nws txiv tuaj yuav tsheb no peb mus xauj seb zoo cas na, seb ho yuav tau tsheb zoo li cas thiab os. Tam sim no ces peb nkag tuaj mus rau hauv lub tsev tsheb na, tsheb ces pawg lug yog no xwb os. Puag ta peb twb mus rau nram ib lub hav loj tshaj no thiab tiam sis mas ho tsis muaj cov ua dab laug nyiam no na ces peb tuaj xauj na, peb yuav xauj lub zoo li no rau dab laug no na. Lub no, yuav ib lub li no rau dab laug na. Tiam sis dab laug saib ces dab laug ho tias dab laug nyiam lub tom no lawm no. Ces lub no na, lub no ces yog Honda na, tsheb Honda ntag na. Dab laug nyiam lub tom no ces tej zaum peb yuav yuav lub no na. Lub no no ces yog ib lub tsheb uas nws ho txaus siab thiab no na. Lub no ces nws zoo li no na. Nws zoo li no. No no yom, no ces nws zoo no na. Tam sim no ces tus dab laug thiab tus npawg nkawd txiav txim siab yuav lub puag ta kuv hais ntawd lawm na, ces twb muab rau cov uas Nyab Laj lawv coj mus dhos lawm os. No na, Nyab Laj lawv coj mus muab dhos li no lawm. Tab tom dhos, tab tom muab dhos tsuag li no tej nyuag taw tej li no ces ib pliag ces tiav lawm. Ces nej ho caum peb saib thiab seb yuav zoo li cas, peb ho yuav li cas thiab na. Yog tus tswv yuav tsheb ntawd na. Tus no mas yog tus yuav rau tus tim no, no yog ob txiv tub na, ob txiv tub zoo ib yam. Tus tub yuav ib lub tsheb rau tus txiv. No ces tsis muaj tsheb no tuaj yuav ib tsheb rau kuv txiv, kuv txiv mus ntev txiv hauv los tsis muaj tsheb no tuaj yuav ib tsheb rau kuv txiv tau caij ua hauj lwm xwb na. Zoo siab tshaj, pom lawv cov txiv tub sib hlub no yus kua muag ces yuav tawm thiab tiag. No yog dab laug na, yog kuv niam ib tug nus na. Tus tim no ces yog kuv tus npawg. Yog li uas lawv hais noj siav noj nyoos ua ke ntag. No thiab lub tsheb nyob sab tom no twb muab lab dhos laib tag lawm, ua ntaub ntawv me ntsis thiab muab nyiaj rau lawv xwb ces tiam na. No ces tus npawg tseem tab tom ua ntaub ntawv tsheb na. Mus seb raug li cas nyiaj na. Tab tom them nyiaj tsheb no. Li cas no? 16 lab no. 16 lab mas yog qhov muaj ntej. Thaum twg uas lawv ua tau pab ces tseem yuav muab ua 3 lab tawm ntxiv thiab ces yog tag nrho ces yog 19 lab tawm na. Tau ib lub tsheb zoo rau leej txiv coj mus caij lawm na, mas zoo siab tshaj plaws na, tseem tab tom ua ntaub ntawv. Tseem tab tom muaj kab thuav ces ces ua ntaub ntawv li no tiav ces tau ntag los. Tsev no tsheb ntau tshaj plaws, yog leej twg xav yuav tsheb ces tuaj yuav no twb tau thiab. Tam sim no ces muab dhos laib tag na, tiav tiav li no, tshuav tib daim paib nkaus na. 20 tawm hnub saum no ces ua laib paib ces tau lawm. Zoo nkauj tiag tiag li. Lub tom no los kuj yog, lub tom no ces yog tus tub lub na. Ces tuaj txog ntawm no ces lawv puas tau laub roj los? Laub a. Tam sim no ces dab laug los muab ntswj kiag tshij tso nroo kiag no, no ces tseem tab tom muab tus tub lub tom no dhos ib lub uas ntes tub sab thiab. Cov tsheb kis kis no ces yuav tsum dhos cov no, dhos cov ua ntes tub sab no yog tias txawj muaj neeg phem cab yus lub tsheb los yus saib kiag yus lub xov tooj ces lawv coj mus tso qhov twg los yus paub kiag li na. Mas cov tsheb zoo no mas yuav tsim nyog dhos ib lub rau thiab. Ces tseem tab tom muab lub tsheb dawj dhos rau. Tam sim no ces twb ho muaj ib tug qhua tseem tab tom tuaj yuav tsheb ntawm no thiab. Lawv mas muag tau tsheb tiag tiag li. No yog ntawm lub qhov rooj tawm mus rau saib tus tsev loj. Lawv mas thiaj ua lag luam loj tiag tiag li. Tau ib lub kaus mom hab, ib lub kaus mom thiab ib lub tsho tim nag thiab na. Ces zoo siab tshaj plaws. No ces peb mus cab tsheb, cab tsheb luag ntxhi mus tsev thiab. Koj lub ne puas tau ua tiav hla tau? Ces npaj peb yuav mus cab tsheb ces tos lawv ua laib tus npawg lub ces mus na. Tau kiag no, tau kiag ib lub tsheb thiab, ib lub kaus mom thiab, ib lub tsho tim nag thiab. Mas zoo siab tiag. No ces tos lawv dhos tus npawg lub tim no, lub kom tub sab txhob nyiag tim no tag ces tiav hauj lwm ces mus tsev. Yuav laib lub tsheb rau dab laug na, yuav tsheb dab laug ces kuv tus npawg thiab dab laug nkawd tseem tab tom los mus tsev. Zoo siab luag ntxhi. No na, lub tsheb hnub no peb yuav ces yog no na. Hnub no ces yuav kiag laib lub tsheb no rau dab laug lawm, ces peb mus tsev lawm. Peb mus tsev lawm, mam sib ntsib dua ib pliag peb mus hu tsheb plig ces mam muab thaij thaij rau nej saib na, nyob zoo sawv daws na.